Утюги я не нахожу сакасер информационно били, куни тумик тюрчан, курагот студия Павел Никифоров Лалибин, магнэ сюрен солнтан калгастык билен ребин. Барабы толстый брестедятель магнэ гисол буячида Дмитрий Садовников чурап чегати на гарделяте. Онтон ты кахайствован министр Александр Атласов билюге кахайствованы кертехитте. Саха сирена оханикка скулата саң автобустанна суаппардар күлюстері тұттылар. Аммол ұхын сомарсын нехелі егер малағын күне тос койды, қарбақтан саңыға. Сақалы бастықы сударысыны қығыт сүйіс сыллақ үбілуінен бұстап қарылынна. Федеральный суалары көрелістер бүлі суалары тәрелтті үліхеттері эйтінерелдерінден бүгінгеттен бүлі үрігер үйе бүлі үкіндейе ұстия кересті қуанна алдын үріске қаңдыңы мен алдын қайынсқаларынан мұз суалынан аяңға техника ұйығын 10 туаннаға дері ұлатынлардылар. Онтон жоққызға алыра бәсті қайынсқанан қығыңы суалы күн жыл тұрғыттан көрендір 90 елі 5 күніттен 10 туаннаға дері яғыннақ темір көлі аяңныргар арыярғы бұланылар. Онтон өлөнөр үйі қатас Павловска қайынсықанан туырағыңы бүгін транспорт ойығын 5 тоннаға дер ұлатынлар дұрлар ден. Масына соларын управлентін бірес сұлыс бата етінерер. Мантағанан сүйірбе тоннаға дері транспорт сұрғыта ақсынығы сүйірбе әс күнігер. 30 тоннаға дері ақсынығы сүйірбе ақсыз күнігер. Оны түрдон тоннаға дері олуынығы 6 күнігер дері арылдыра сабағланар. Биедемстве итнерінен қанғаласы ұз алдыдан суатты қайынсқанын мұғынан туарағыны үст туаннаға дері транспортқа ақсынығы сүйілбі 5 күнігер дері арылылары күйтілдер. Республика барабытылыстыватын бәрсідәтілінің бастығы сол биячыда Дмитрий Садовникова бүгін чүрапчылу ғығар сұрытта бахару ұмылларыға бастың үліхеттері қарделәті гараж қошуолыны арылдыыда барыта салаячы күттілақ болла. Сехили келер сюжетті көрім. Чурапчылы ғығар от күйяс ардағы соғы Құран сайын асты. Бұ сайын чурапчы ұжылуын қаяқсыт қадар қоптығын әхелектерге ғопсая алты үйір бахары біледімді. Кемігер септағы бахарыны ұлан, бұланна құлы ұтылан оты мұлар бұттыра. Бахар күлі ләвет байыстырға Саха Сирин Прабытылсыватын бірседәтелін бастығы солбиячыда Дмитрий Садовников Саха Республикеден Илдарханын мақтал сұруптарын, нағарадаларын тұттарды. Турорсутнан он это федеральный министерство лер правительство я гнен бу кадер солдага сезонга бахару мрору сумма то бесто гол почти бесто гол улатта бланнары бу авиамониторин сиринан сэлжан бахару катан көрөн бахардыр бахарды кыттыр жон эби үлөгалахына бланнары тырыгы жабыт оннотон оны ол хакилдер әрі жоқ. Ойыр бахарын ұмылары дігар тәрелділер, урбаниттар, етені бірделен жон ахынан елінен тұттар малынан көміліс біттірі. Оны тәңе добровольстер бейлерін бағаларынан дойдыларын тұхығар түйінлері күністері үлелә біттірі. Бе бұтты бұ бахарға үш техникені тұрырын бұд, үш водовозға тұрып бұд. Оны бұ ағалынығыттан бүдегі күнелігерділі ұлтыр бұтты жүрді үлелә біттірі. Салхы Дмитрий Садовников ожылуын нехелегер бей жайларын табары сывалырын, ұйыт қачықтамы депетіне сәк тәрілті сылас оттығынан қачыр кәтелінейін үйрілі ғарлығыдығар күттіңілі. Ұйыт тәрілті бейдің күйінен үп қарчы бұлан, көк төлін ұтығар қолбанын жан сәрге мақталын ұлы. Бұйыл хас консессионна сағылышыне түйерсейпіз, пролесионы күтті. Ол түмінгер болдағына бұл жоғынан тұлды тұры кәтеліне бұйыл ғасқа көрдіңіз, мақтанауы правительствоға, онында бұл шоғылан нәхілекі ғалаваты Бұ құрдық сатабылдағы үлінен бір самаға болан ұлысқа үліғамнас бара тұрар. Ольга Ноева, Яны Сидальшева, Андрей Ларионов, Саха Телевиденті, Чурапчы. Онтон білі ұлығығыр бүгін Саха Республикадың тұйатын қағайыстыватын министері Александр Атласов дейін үлілеті күн бастықан арғар ампарда қағайыстыбағы бұрдығын ұрсығы үйріле ғарылдығыдығыр. Онтон салғығыдығы қағайыстыватын үлігеттерін сыллағы төмігі тағарыр жүрі күндерігер күттіғын ұлы. Бүлілер 6-10 сыл болан баран бұрдығы үйінлеріге ұлыстылар. Ол күрдік чочуға ампарда қағайыстыба өң бордағы бағыналарығар, бұйыл 2 сылын селейхінеі ұхан үчігей үйініні ұлылар. Ол күрдік аспыт сылға қағайыстыба 17-тен арту ананы қомуян, оны мәлиен, маңнагы сортағы бұрдығы республикаға бір бастықынан тахаран тұрар. Бұл ринғаттан сағалам ампарда қағайыстыба кейсік бұрдығы нығын сағалавыта, бұл ринғатты үйініті
Оройон жахалтатын тэқа хайстыматын департаментын көмелерінен ампардақтар Алтайтын жоғыз мейлінсені сақастан ылан үлелетелілер етенне ұрыққы қошу олынайы икі сұлыстаты өрімуеннен жай селігін сетердилер. Бұрдығын ұрын тахарыр сұйық мантан еннәйтігін әтчі үлелігі олық тоқтыру бей бұрдық сетінан қатшы иығы. Ұрыққы қоссағын ағуан сеттіғылағы ұздания қатеннәй денеті. Оны үлі конструкцияламыты икі ғылыбыға ермоннан. Был где будто. Объекты увлечения улус, коммерческие террасы, тут департаменты коммерческие, вон на бей будет хочет. Мельник 200 студентов, кунья гате динер характеристика там будет на бито на номерах, а ну там бие али крахос такар, то на гора не на гора будет. А то будет дуна, кей аладжи лепеска, вон то домашний пекарня, хлебом улонеп. Оны 50 эстетикер үшіген дептірі. Иті күрдік кескілләк сағалағыннары үліхет бастыңларын бәлі еттері жоры күн бүгін культурады барғығығар үрілі бұғыға майғыға аста. Ол күрдік үрдік өрдір үлі аққа хайысты баларға, өбіге төрі жарғын сайынлар арты сүрін олықты оқтыруғар әғірді бастыңа ананына. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луха. Саха сирегер аспыт сукага 204 төркеге коронавирусынын алжыбыт 10 тон жокускага 105 аммага 12 миринеге сүрбө өз алдыңга сүрбекке мәхангалас қаңалас өдөхмө райондорго 9 түбелте бегергенне бу туһунан сухал штабка етнердилер. В том числе детей заболело 55. Из 189 взрослых людей непривиток, к сожалению, было 96,3%, то есть 182 человека. На сегодняшний день в стационарах республики получают лечение 1091 пациент. При этом состояние средней степени тяжести отмечается у 96 людей. В тяжелом состоянии 80 пациентов, и все они не привиты. В отделениях реанимации на сегодняшний день наши коллеги борются за жизнь 16 пациентов крайне тяжелой степени. Наиболее напряженная ситуация на территории республики по заболеваемости коронавирусной инфекцией отмечается в Мирнинском районе. Келер бендельниктен кейін курат осколларгар үйрек күністі көрімінен ұйтылар болуға. Тұстақ бұхарыны курат жалтатын үйрек управленетін мұнығарылынылар, грип онда тымныйы ғырыты үксен сәтінегі 30 күніттен маңнайгыттан ақсыз класы олыра жеттен үйреметтірі неделі болан баран үйрек әтінік көрімін ақсынегі 12 күнігер дер ұла ұхап бұттара. Бұ кәм ұстата осколларға генеральный Хомуюны ұйттылар, жоқ үрдінен бары республика онны қорат тағымнақ спортивіна, итеніне культурнай сағаратар тірейін тоқтатылды бұта. Саха сирен ағуған екі сколыта үйірілеқ тірейінгі саңа автобус күлістерін тұтта, оғылыры тиер техника осколы автобуға ден федеральны программаның өкелді. Үйінер өскүр үтчәті тиер техниканы бір іділдәғім Иван Яковлев тиен сергейді. Өктем агроскулатын соппара Степанда Вудов мантананта хоғылору саңа масынананта хыға. Бұныне кіне әрге уазик масынаға өлелебітем. Әрге атарге сотору-сотору рөміңі барара әйтенне местеті ағыяқ болан қастада кырынарам. Оттым бұ саңа араға сөңіне хоғылор ден сұрукта ғазел маркалы Ақтимир көлі местеті дәлбәк, әйтеннер дебіл бұхытынан барыта бар ден соппар санатын үлестер. Кыржы келер барар аяныр кейі қай болары болан оғылору тахар соппарға әрелі Ақтимир көлі нада. Оғылар бұтын олимпиадаларға, күректі хейлерге тахар бұл. Мантанине же тахар болақ бітті. Оны агрыш қола өттен он тоқы, қонуға үліға ген. Как раз 4 бұды сыны беліктен бұл.
Осколларга намыт газель маркаламасына сопара аған туран уопсая 12 местелях. Манна холобра иннигер глаз салаячта ветер оғылару арылачы оларун сөп. Онна тонген нигер уопсая 10 местеға оғылару айынныхтарын сөп. Манна барыда оғо кутталы соғайын ныргар учуаттанан оңхылубыт. Оттон граф берегін осколата 2017 сылла қалбы техникалары мергерен бұлырын саңа масынаны ыларғы саяпқа түхірбіті. Өретір болбаққа скола саңа масына күліхін тұттам. Нәхілекі музыкалына спортивна скола суық. Олихін төріпіттер оғылары ұлыс кейінігер тағалар. Үйгі аған тағарда қабат үтчі суыма тақсар. Мантанылай өрақ тәрілтеті өрінәчілерін ұлыс кейінігер әбей жарық кәлдіға. Скола өтір осы өрінер ағуаны сағып өрінер. Оны құтын бейі дүші егі тағық бідеді. Тоха тағық бідеді, спортивна школаларға тағық бідеді. Тоға дейін кәлелерін барарларға ұрақат алылар. Итеттігер, например, бейіға тоқ бұт час бұт ағаяқ болын, музыку читала чаға ағаяқ болын тоқ. Ирхан олен дүші елары күтті өлі екпіден бағару. Асколов тобоген федеральный программаның үйі бұйыл саға сірігер опсаяқ ұхон екі техника келді. Мантан сүрбалта пас автобус, онтон қалбыт, бейін алтата газел маркалақ темір көлім. Санатар болуға бұл программа өлі лифсылыргар саға сірін өрақ тірілтелергер опсаяқ күйіскеріңе темір көліні бердилер. Келер сылырға бұл қайсқаға өлі салғаны. Бұл программа халғы өсі барияға бейге екі тегінші үлбе, екі хылға намыны үлі бетін ғыта тұрабы толқұрдық федеральный органларға білген заяп қалар бұтын бәлемін әмет ғытамыт әйелеме қабыт асқоларға тұрғаты үліті барияға. Оқсай бейге 600-түрдің 9 асқолақ болақ бұтына күн бөдігер бейге 3 сыл егер 200 апты бұғы тұрғаты бұтын. Ола бәтір 3 күмбіт беріттен асқоланы қачейді бұтын. Білігін техника әлбәқ кәмегер оғону тәғір дебілі сылттан сылқыта атыр. Маны қайр дебілі тұтуған оңы ұлы бұтмасыны кәлерге барарға табығастақ, етінің сәрге осколы көрдір үтігер өрі қачыстыватығыр чайыта ұлақан болу. Иван Якоблев, Артем Алексеев, Сахатлы Веденетті, Джокускай. Онтан аммал ұхын самарсын нәхелегер малағын күнет осқойды. Аварийны жетін лоқтоқтыры көрі программатынан әлбәк квартиралақ саңа жезден дәйін қаға айттырын көрісті. Амматағы ұстар филиал бұтсалғыр. Бүгін аммалуғығар бір бәле күнінне. Ол күрдік аммалуғын нәхілектеріттен анбасықынан сұмырсын нәхілегер. Үсеті әстәк 14 квартиралақ тас жер тұтуды түміктенен үліға керді. Жей қарбақ жерлерден көхірі федеральный программа етінен тұтылуынна. Он үстінші квадраты көхірі өқтәк біт. Ол еттен күн бүйіні тұрғынан бұл аңарын керінге басшы ұжы көхірім бітеді біт. Тынчы 900 ауған сылларға социальны әңгелі әттерігер ананан тұтылуы жия әргерен, тұмныян қарбық тұрықтамыда бұданнаады. Бұ жияға 900 сыллақтан әлбі қоғылақ Орғы Забырысқай жегергені оларолылар. Үл бұ жияға сүрбі бір сылыстата оларон 6-10 латынларын атақтырығыр тұрыр бұттар. Олақ кейдігіні бұр қайар тұмныда. Бірі алвар әдәс бұған наға тұмны бұған әрейдемедім, әрейдемеп бет бары. Оғы білеген суын таранды қырытық оңыстан, бәлемненен. Саңа жұма манны күрсәрі, Йоковтың олым манны тұрар әрі. Үйөрі үйтін олым бардың манны саңа жаға. Жи тұтудың основы қачықтымыт әппетністі әқтәлітті илән сағланытта. Бәлетен әтті қатәлітті бұл бастықы ұлақан әбиегі болар. Онтан мұнық солтылақ тұту нәхелек жағалтата ұлыс жағалтатың күтті үксі үлелехілерін үті өтіміге болар. Аңас қолыны тұрғысы әджіпіт, бірейген оғылы әджір. Өйтенге клубы кірісті программадырдың келер бөппет, заяқ көтін бөппет. Бірейген ең барды бөппеті, экспертизеті ең барды аспеті. Оны тәңе все спортзал тұрғысы әджіпіт. Жүрекі нұраты түгенінен әрпіресі ғыр тұңыздан әмсіғалі әбіт, кәлін үтіе аттары телебіт жон сұжанларын олары жәнен қатшығы программа чөтшетінен, аммалуғын басы құлыпыда Афанасий Рязанский сенігер Александра Ноеваға квартираларғыр сертификаты анабыл күрігі тұттар бұттыра болла. Сөйтім аға әлінен мақтылын жән ола ұлақан. Первый раз жемі мен вебер амастан желенім бұйлақ. Көрін тұрттақтыр болады, ерді-ерді-ерді-ерді болады. Бұқұрдық программа аммалуғығар тегін бұс баққа өлелер. Мұныңға бұсыл бүтердері өссе екке әлбәқ квартиралақ жа өліға керері бұланынанар. Тамара Сметанина, Илья Лыткен, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма. Саха сіргер бастықы кәмпендей құрорды бір үйен рат түгірілетін сағала бұта үтімен сылларғы әмтен кәлбі дабыраллақ тәрілтте ұрық күтін оны білінгетін Ольга Захарова білімнәбіт сүжетігір көрім.
Кемпендеи тухун-тухунан түйе-түйе куранга билдер боллағына дикті жайылақ әмтәк бұлық чинчиятчы Аянет Петр Драверт экспедициятын сырытын кәніттен ордук сихили өретілден кен білігі тақсыбыт әбіт. Советский автономия тәрілі ілігіне отчыларға земский управы председателі Василий Никифоров күлімнер манна курор тұтылуқтағын тухунан тұрор сұбыт. 19-лақы қалчақ бремені бір бұтасты өтігер, омскай корақка барарығар бұ кені кәпендейге бұ курор тұтылуқтақ ден тұрор сұбыт. Документы мин национальный архивка была налбатым докладной запискатын күлүмнүр была на мандык янурер бу бетис айылга бутыгар хака жоно сүйүү кырыларын ха элбек олихим бу таңара бете бу кеппенде курду кирге бу жоннору эмтеатын нерден исини көллөр баалары биттен хурьер курорт эмтерүлөтө апта жайылак булыкка онна кини туу сурада хыннак арападен утугар тирагарер эмтеатын көрүнлөрө итилери эби сиңетер аналлактар биге де хүсүл бу эмтеат гиреспит бу барман қара болыр. Бұл мантықай бұл сульфидна натриевый ден. Менделеев элементлері барта балыр. Сүйеғы ғыды ұтшанлар кәлендер манна нағады. Үшедегі әмтенен нағылқаға кәлендер, баттықтақ кәлендер ұнтықайдарын бұраған бар бұл сұлышайдарына әлбіқтір. Санаторий профилактори бұғытынан алроса составығар кейлер кемгер мұңыту сайдан Арсияға белдер базалам мұта. Бұғық кәм кәніттен білген манна сир ұстырыден өріқтәхін тәрілтеті. Оға сайдар кейіне тәрілден бастақы сылатты мүктенен әрір. Әмтер базаны толыру тұғанарға аны кәлер сылттан ұлақан жону чәбдігердер қайысқан тұту ұқтыра. Бұт өкка бұт бір күн ағыда екі тұғыншы ден өп. Еті болағына ұрғы бе алыр осағын әлі олар бұтын а Хонна хептак бланнак процедуратын бартынылар. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеде Сунтар. Бойсеттен 90 күнігердері дойдылар екердларынағы Олимпийский комитеті сполкомын ғошараттақ мұнняға барды. Онына бір бапруғынан Россия Олимпийский комитетін ұңырытынан ағын әрер сыл түміктерін онына сайын. Етені күгін ұтылар Азия олырын ойнуларын жүлдестілер. Олимпийский комитет президента Станислав Позняков 2-тігінші сүйірбе кесілгі Владивостокка, 12-тігінші сүйірбе кесілгі Кемеровска облысқа болуқтақ Азия олырын ойнуларын стенделерін көрді етті. Оны тағынан дойдылар екерланағы комитет президента бір дойдылақ бұт Владимир Максимовтың білімнеген қамытын туғынан кепсетті. Манна білет әбіттерінің Азия олырын ойнулары үйнер спортсменларға әрелең әрер. Дойдылар еккердларынағы тыңағына күрәқтәйі уопытын әрағалар. Оны тағының ұғы келенге регионға уопсайынан спорт әйгеті инфраструктура сайдырғыр төхі күйіз боларын бұғардылар. Онтан 2-тігінші сүйірбе бесілгі таттағы ұтылар манчары ойнулары спорт националіне көріңнергер 2-тігінші спартакиадаға білімнеген үлелері бұлан бұғытынан бара тұралылар. Бүгіннергі ойнулары тәрер қамығыя бірістеді Сергей Месников местетігер тиен үлені қамынағы күтті білісті. Улу сонна бағалай манчары атынан республикатағы спорт националіне көріңнерін кейіне, әдер көлінені бұ спорт бұ көріңнерігер білімнерге тренердері иделерін тағымын үрдетерге біргілігіге сөбілің түйерістілер. Ойнулары көрсі улу социалын экономическай сайдыдығыр суалталақ спорт, культура, өрек объекттерін тұту ұтылдығыға бір бастығынан тағытатағы лицей жетін саңардығы бапыруға сатыдық тұрды. Бүгін құмайық еген оғылар өрінетшілер сәтті арас объектіден көхі өжет өрінділер. Бұ объекттер бары қарбақ тұрып тақтыр, онына білімге дебілге бетті әбеттір. Онан біғеге амбасыдан тұран біғе әйілгеттен бұ ұскула лицей тұтыларын тұғынан бұламыз әркелдер дебет. Онына екі тігінші хүлбекке, хүлбе үш сылғы тұтылан олықы кейдеға ен әрелі әқпет. Манчары күм сақа сірі, сетім бұсты бат. Итіндегі аттақ бұстапқаны сақа сірі қағыт айыр өлігеттірі, бүгін өрілеғ бұғығар еділар ол сырдық далбар туымығар Екатерина Аммосова сұрытта. Сұрылыбыт, сұрылыбат, келен аспыт, сұрылыбат. Манчары күм, сақа сирақа ғыттыр, бұстыбат, ойдыбат, бөғі байылы ақтырын керегедер бұстапқаға кейсер кейре қарабағам. Сақа сирақа ғыттылы әттірі өсті сайын тәрияри ғым бұттырам. Онтын толкүйдан баран сақалы бастықы сударыстваны қағыттық сұбыта сүй сылын көрсі арайдылар. Бұстапқаға болғана жа ұрғы кәмінге үлелі әбіт, сұрналығыстар, үлеғеттер, қартысқалары өтетілінлер. Оның тағынан
олох былыргы документтар баалар, холовур кым кагы документтара, сакайра кагы документтар баалар. Эти отутусларда холовур книга приказов тен, эти олох уникальны кинигени бүгүн жекелибит. Сүз сыл бир үе далаанах беле керчик. Саңа булас олохтунор уот бурга кенгер. Тынчы тогу сүз сүрбе бир сыллакка аксыңы сүрбагыз күнүгер. Манчары кагыт күн сирин көрбүтөм. Редакторунан саха литературатын төрүттөчүлөрдөн бирдестере Алампа Сафронов этем. Терехин өттүн барытын Исидер Барахов ийлебите сагалабытым. Манчары 13 номере таксыбытым. Ол кенне тынчы тогу сүз сүрбе бир сыллакка күн ден аттанан бешеттенен кең агачыга таргамбытым. Саха автономиятын ситихи Хебеске была сайдан кирим бар була. Оло хайдан кирим бар. Саңа сауруктар, саңа сыгалар тұралар. Дөнен роды түмі, оло саңалы белечі бар яқтақ була. Оле хенде күйім қайыры терелге дән жалта қыбыта. Вот. Онтан лата дебу күйім қайыры, хетті онта тақа ұстата. Агитатор, пропагандист, тәлеячі бұйытнан ролын кесті ақтып толырын. Бұ тоғын үш сыл кедері үрілен келбіте. Ити дойду укулата төрдүттөн тосту улар еркенигер төрөбүт төрүт тылынан сударствоны кагыт, сака середен аттанан олого жагы кийинлик сырдапытынан барар. Выставкага сүз сыллак историяны үтүөкөн жан картыскаларыттан, туз бээлерин туһунан жыалардан билсегин, кийин көрүүгө башуот кенигете уанна кыл знаме уоржан урулубуттар. Хайдеки улаа кирдаане биргес кинигетигер ири баттанан бешет угуллар. Мен бирин 1991 жылда бу биргес кинигетин тутан турабыт. Маны ариталан көрөбүт. 1991 жылдака 93 күнүгер Николай Илахов ден үлехети Москвага журналисттер курстарга уталдар. Эти курдук саха тылдан таксыбыт бастыкы сударстваны кагыт историятын биги бұл ұлахан бұстапқаттан сейілі білебіт. Ағатшы бұстыбат арғығы бол бұт қағыттарға үтімен әлбәкі айын тұтан астығым. Татьяна Маркова Ураллағы Сударыстуанной университеті бүтерен айыр үлетін әдір коммунист қағыттан сағылабдым. 1993 сыллаққа Сақа Сірі қағыт культура үйерек дұғуына салатын редакторынан бол бұдан. Ити саға кейте есейттен өрекі тұғылдар, қараға арылдар, сарғылақ сағаққа жылуғар күйренне ақсылдара әді. Сүрін өлебет өректәңі националия школы концепциетін олқы келдерігі көмілігі, оны дұқовына проблемаларын ғырдаты, националия барғары проблемаларын ғырдаты. Оны бейгіттін өлелен қамсан бейбіт бұл журналистикаға өрәммет сұрып бұтын толырын кәлдәқпет дияны бүн. Урутта билигин да кагыт кларген турар кыржыгы олох атаанах мүңүеннех өрүтүн уопсай политиканы бар жанга сырдатан кепсен келлеган. Билигин сага сыра кагыт лөхеттере сайды тегиинин теңге тутан сыты бөрөлөрө сыппаабат. Бу эхил сага сыр төрттемите сүз сылгар анаамыт биги сүз сылга сүз акты ден атамыт кинге эме оңурутун сагаланыр. Онда болгон сага сыра кагытка арас кемдерге үлөлөбүт журналисттер, корректордар, верстальщиктер, машинисткалар актыылара онна аймнылар онна кирега. Сүз сыллах бәле керчик өссө үрдүк чыпчаалары дабаярга санааны түмер кол буур манчары кыым сага сыра ситим быстыбат күнү жылы оңордур. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Чекускай. Осколанинағы үйерек айгетен педагогтарын бүгін үйерулеғы күннері болла. Екі тұғынша сүйілбе бір сыл бастың баспыта аталы кем болары білінне. Үйінер көлініні сырдыққа білігі ұғуяр Джон Бес күн ұстата конкурс түйім әқтірін аста, республикал ұстарыттан қораттарыттан барта отыт кәттатчы дистанционы неманын бейлерін үрдік тағамларын жүйлер сүйбеға көрдірді. Ол түмігер кем Россияға барара жол қайданна. Беги итәччилер, сылайытылар республика бастың итәччитин конкурсын түмік тәтібет. Бір неделелек күрек түмігер отут кыттатчы хүрбе тоғыз улустан кытынылар. Онна бүгін беге кыйылағы билибит. Ол кыйылағынан қомыстақ үәбілі улуғын қомыстақ кәнчәрі оғы тәрілтетін итәччите Игнатьева Лидия Семеновна. Бу конкурска кыйыны ылбыт итәччи быйыл
Россия дүнен ытыллар иктинче үрбек кылга конкурска Россия гытта барыктах. Онтон үһебилүлүгер берсерге костюмлар терилтелерин терилте салаячылар иле бейлеринен эрбектей бергенген лонкондолордулар колонун көрөн туоян олонка декадатын түмүктөдүлөр. Ону Валерия Золотарёва сырдатар. Интерес гетер курдук бу агары турабыт, оттан бу түмүктөгө да, оно таха танарды, таматты, таханда колонун көрүлүп атакана оттан бу белемдин ататыбыт, такыбыт барынатта. Үһебилүү улуугар ону сарас тарилте салаячылар Борис Алексеевич Алексеев олонко хут барыс элбектей мерген олонко туттан быхатар дыны культура кийинин сыныдыгар толорун олонко декадатын түмүктөдүлөр. Маңнайгытын олонко нотолор ачылар долгуюуну кыйан частын ордуколорун олонконо бирке оңнуодулар. Көрөчүлөр боомтулактык сергеан эттилер. Миха Кукунан Бухатлик Тулу. Каханда мен урутах патах тулум олин. Это хин ирахаус эвит, хакатула тула. Онан бары хакатулын юритер. Хакавит тула тыннах болыр тулар бихи кыхаллады. Үһебилүү улуугар олонко кыга буоларыгар белемненнигин ээленгени көгөйөн терилте салаячылар бээлери бастыга кардыылары оңорон колобур болдулар. Валерия Золотарёва, Александр Адамов, Саха телевидениете, Үһебилүү. Манан биирин түмүктүүбүн бары доробай болуун кытаатын бэйгатын карыстанын этеңге сылжын көрсүйөккө дери.